O mea o tou le au mea mamae. Ia tatou pepe se mawha a whetai. Le pule a Yehova le anga le lei. Ua to e wheiloa I mawhata sinei. O mea e te le ua tuana I ai. I o nā po I o lo ua mawai. O tofo ngā ma mea tinga. Atoa ma mea e whai ngata. O mea lelei e te le nawa. Wa fua I mai e lo tātou tama. Le I tūna tonoa unoa I nā lona ngā lelei. Ua o mai lava I o nā ponei. Ia whamanua tu ma whaawhetai. I lona lo whaua tausia mai. Le pule alofa, le pule lelei. Ia tau whai vivi I ai I tātou nei. O mea e tele watu ana I ai. I o nā po I olo o ua mawai. O tofo ngā ma mea tinga. Atoa ma mea e whai ngata. Mali pule lo wanga lelei. Whaftai nei vaenga o le awhiawhi o mo lo lofu mo lo wanga lelei. Taula ngā awhiawhi a lau whanau. Mātou whasoa fo I lele ie muna uso o lele ie. Lau whanau. A ingo le whatotu e muri o mātou loto whaftai ate. O e ta maa vi ia lava oe whawawau. Ia o mātou wala au lau whio whatasi maia whisosoni maia. Angana lei mai a o mātou ia I le whasoa ina. Hallelujah. Ia male vai ina. Ia male taulongolongo ina o lau upu ina ia mauaso mātou malosi. Ina ia maua ai fo I le iso mātou fia male saulotonga. Le file muma au whaamanu ianga sautua fafa fo ia te oele vi inga. Whatau wa ia te I mātou ona o Yesu. Amene. Whatalofo sofa manu malo Yesu ke risolo tātou wali I mora tātou whaolo I nau tātou toe pa au ma leiva e ngā o le uli ia vi ia le atua. Ia o mea I alwhanau o le atua a tātou titilo I o tātou. Ia I teimi ua o leto ia I se ia se tātou whatutu ma mau aho whatalatala ia te I tātou ngā luenga le atua ma tātou fia whatasi ai. Ai tātou te whaftai lo nā ngā le leili whao ngā ino I tātou ma mea alofa ua fua ina mai lea taimi ma lea taimi. Ia lau polo kalame le neiva e ngā ole au uli. Ia ora taula ngā fiafi. Ni ia lea tua. Ia e tau wane eise taimi. Ia pete whaolonga nei fo isi taimi. Ia whai whaamaruanga mo oe. Ia ngā le leili atua I upenga te whailangi sau le e le mano le totoro tamai mā moe o Yesu Keriso. Ia I whaamanu I ngā le atua ma ia pai atu le. Angana leisi si esol tātou tapa au oile langi. Ia mō lana whanau. Whatalofa fo le ofisa au tū ma le ofisa tū tonu. Ia o lo sa whawhenga I fo le auso ma le mana I o le mana vau ngā luenga. Ia le umawai atu tāpena mai fo le apostolo. Ia whaftai atu fo I mō le whelangalonga ma e matulanga umai pēna. Ia I whatalofa atu fo I le whatonu. Ata I leo le apostolo mo lato ofisa tu tolu sunga I ana nai. Hallelujah mo lato waa. Hallelujah fauto tele ia vi le liso le manga ia sole. Ia le ngale le ole tu le nei vaenga. Fatalo wato le faltua ia Florence ia ngale le ia tu le tu Florence le nei I tu waso. Ole fia ole tu mo mai le fa wina o tato tu si sa tato ia. Hallelujah. Ile tulanga ua o mai ia Ioane le fasoa praise God. Ia na o muli mau Ioane ia hallelujah. O ia le nei sa faia tuai
o le muli mai e sili ya te ia ale o tato whalonu ngol muli mau i ane e sele mana i ol muli mau i ane pero watu le leila o muli mau ia mana ia te le tangata e whaola ina ai ale angala o muli mau e mua e toi oti e mua e toi oti e ila o muli mau ia mea nae ia whaifofo e sato muli mau Haleluia, ole wingo le tala, ole tu spa ia, saulu tangata mana a whamaiwa, pe pelo mai malana moli mau mai na ia fasiotia saulo. A ole amaleka, a wane i pei tato o tangata amaleka. Le angale moli mau ia to e tu olisa pelu le ulu, to e tata a elisa pelu fata. Wa ole winga na moli mau ole oti, ole iunga ole oti. E o fo ila e langi male ola e whaapa, wele iso uawa noa, ai whai ia se oli mo oe, le tangata moli mau pelo Le lai moli mau i o ane oka se moli mau o tangata. Te ele tangata whaamanu i o sau i ele solo se ele la wanga i atuai. Se whai upa sumale iwa o mata o mua. O loo moli mau le nei, o le moli mau le nei i o ane. Ina ua awina mai e tangata i utaia o si taulanga ma o Salevi ma Yerusalema. Ina i o lato fesili mai i ate ia o ai ea oe. O e tau whalongo i tangata na mua mai o tangata whamai o tangata. Si tu e whalongo mai se tu whai tatu whai ules fuluiva ngai atu wai po whewhole me ngata aipe ngata mai tātou tōru sfulma le whā. Ia le o wanga ia tōru sfuluiva. Sfuluiva tōru sfulu whā. O le moli maule nei a Ioane ina ua awina mai e tangata i utaia. Haleluia o si taulanga masalevi. Wai wa vai kangaka i ukaia Mava aile i mei e whai e Ioane, e sele me lai papatiso a Ioane. O Ioane lai papatiso le waitawha i oritana, e tele lona taimi i lunga i Galileia. Ioi, a lea u whaalongo i tangata, so le lea kaka mai ko ngā vāora ka ngā kalea sole. O lea taure tangata leo Elia, o lea ta tonu ana Ioane, le alu sana tala inga nga ile a ai. Ai alu iuta, matau lele na tuli fo i alu iuta ile. Umana tau fe au ia apo ai ta mo ele ta maloa halu loile atoa sola i uta i ti kirita o tele vao fa solo to ile vao watu i nu i to nga vao na i na le fine sare fata fa solo ne ai o so al taulanga fa penal mo ole ata na ole ta malo o Ioane le papatiso ele nga ngi ai ele orista na te mana na o ile me e tumu o i tangata o le ai o le makeki o fe ne ai. Ele i maliu ke riso i se ai. Na maliu i tu o le ai. Haleluia. Ratu le si matou e kalesia na i savai. Matou tu le matou tantal nova tu man na i a sola le farsa. Ai o so mai tangata le e tala noma i a te apu mai soli. Ai o so mai fifi au. Maula la ngarun peva pe le tu le ai o le tala na tangata. Pai manga ole o haru e makau aper kala nga me kanga ana tula ile a ile farsa io ya ko haisele la ko fe mela kwal ana tula ile a ai wala e kanga kamaka pi mana o ele vai o fele mete no te lafi mai e po fele me fatu o ngaru ngale tu e o aku e kanga kala ole nganga eta e tu tangata na so nga aku ila ngaru nga so ngo i po fele me lafi ai e o aku akamaka pe afai ole nganga ai afai ole fali ali vale ia masovi inga mo tato vi inga ia le familiar fai fi afu mai ana tula ile awa fai si mama o tu atole ale ma ngai o farsafa ke lo meng mari o Yesu ele i maliu o ilu mai sala ele i maliu o balkelo sala inga maliu ko il mele ko lo farsa fato amaua na ni taua mani misa i salai ia so na amata ile lo tulea fato amaua mai ko o le mele ko lo a o lo tu umala e tu o ele ai ma se kaua ma se misa nga pisa e ngan pa wale le lo ku nga pisa e lang o ia ile amakangolo le ko fra e no foi ver ya viva pega fa io ma nei le lo mala malama le ma nei lo fa so atu ma le fatu ma e lo ala o le atua haleluya ya ba me kala ir ka malo Ioane ai ba ila ia se ko fa fonga mai o le moli maule ni a Ioane ina ua awina mai e tangata i utaia o si taulanga ma Salevi mai Yerusalema. O Yerusalema o le city.
alele wa kuri mai se yo mai vai kanga kale fa mai le fai le kanga kala le fai nga loku I nga ukai I lunga au vai yo se le mana ia a vai watu vai ma ale wa kuri ho ai se ele o mana malama yu te ia ele o mana malama yu te le nga sti mo ngofo a masa il pesa wa fe Yesu pesa wa fe ke riso le o tau sa ili a wanu no fot fa atuli ai sila ko vaenga ole makwa o a ko ia ai vai le tala mata yo ile tusia mata yo na matua wane a nga yele kemi ngohange a ko le fa pe yo ane fa na wa ngata fe ai o ina fa tu ya te uto te so solo il to saule mal mata yo mata pu to luna ye kalanga ayo ang yo ene fa solo to el tal no ayo angel na yele pap ti songa na yo o in fatu ate o te sosola. Ai fa mo yo an fa na wa ngata fe ai. Fa ngo sa kangi. Ye fa pe na le wori le watu atu. Ye tatu va ai ile sending all fe awole to mo le amein all fe awole tua. Hallelujah o fele me o va mele to amata ile lotu. Fa ile lotu o ka ko ke fia o ile ai o ka ko ke fia o ifia. O le me o fa mo fa ile lotu fa ile lo. Vi ia le yo tu fa mava ia tu le tu ia ngale mai hallelujah praise God il fa sol ne ia le watanga ta yu te o si taulanga masale vi o ko fa lo moi o si taulanga masale vi o le o kanga ia le o kanga ia le fa ia le fono santerini le watu mai yu te ia watu tilo ai wa ku sole ola le tomu ai tomu I fa finge e kumu I whawhinge ua oki ala koukange, kumu I ka ngaka ke longa, e tumu I tangata fo ia I anga sala, I le lato whatusa. Tumu I tangata anga sala, I le lato whaai, o le lale kumu mani papukiso, ka o ka o le eile mea le kumu, o le whapea tangata, I e tumu I tangata ma malu whai, tilo o Yesu, tilo o lau tala inga. Hallelujah. Ele ia o ele atua ia e poto na ke pokolo e furitua ele atua ke pokolo fai o winga fai o wa mio fai lo style aya manga onga o le atua e maua sina mea hallelujah tatalo ele atua e fatupu ele atua hallelujah fo mai le tau tio oto tu se Ioane stamil tu sialea fai mai Ioane e o ia ne fa uta ile ma moya le atua na te ave esele anga sala le langi o ia e tupu pe ao e tau au ina ititi. So se me ke faku wa sua fo Yesu ke riso. E tupu. Aisha o le suafa o Yesu ke riso. Ai a fai te alu e fai Yesu ke riso mama ungu ai la ma wa so vi inga. E fua mo afike va ya ko kele ai vai e o ke mi wa ko ko fusu. Vea kualu ilalo ke vea kwa wape hallelujah but ole les fe ole mai el tala le le atua praise God hallelujah fua mai ni se ta tolu se fulu fua mai ni se ta selau ta tolu se fulu ta selau ta tolu selau ta lima selau a faia olo vala awina e tolu se fulu hallelujah e fa manuia le atua e alu anga ilunga ai a fai olo wala awina o le tolu se fulu a e alu e oso le vai ngala o se lau ina wa e fia mana o te alu le kalesia ko kele la lo wainga e pe ale kalesia ko mai mal ngala ko se fulu na ngana tolu se fulu lo wala awina ai a sau fo I le tolu se fulu a olo wala awina se lau pe lima se lau e crow wale e kalesia crow e tupu e tupu langa all over la unsio galling is 500 people hallelujah to assemble and worship God e tupu pea bi ele hallelujah le utato baba ia tula ia ili tala le o mai lo le wali ia fai poales flui batato te ia ina ia la to fisili mai ia te oi e oe ona tautino le wakariange. Ona tautino le eia ele I faafiti.
Na kaulia le si mele le ke kele inga kupul fala velave. O le tato wo at ave tato ngalu nga ai tu tangata ya na ngalu nga a. Pe fo le le wo atu pe o Yohane. Ele ia alo ese Yohane. Ele ia alo ese Yohane. Na no tau sa o Yohane. Le tulanga le ia mar tangata le sa wetala. Ele pe o tato o aku le kai pe ku ele aya. Tu Yesu ai o tato e mua iluma. Ele ole mana onga le na mi ele to lau tau langa fiafi nei tu aso. O te ona tautino le eia. Ele I fafiti a ua tautino atu. Ele ole ke risoa. Le fo mai po ole ke risoa. No. Ele malili. Ele ole ke riso. Tautala sa. Eba ai tumu o tangata maba venga o fai. Ai le I rejecting ai Yohane lona vala awina. Hallelujah. O ia ole ave au he's a messenger. Hallelujah. Vi ia le atu ele o ia ke riso o sili mai foi I la to ia te ia a ai foi. O Elia e oe. O fai atu ia ele olea. O le profeta e oe. O atali atu o ia ele ai. O na lato fai mai ai le ia te a oai e oe. Ina ia matou abele tali. Ie na awina mai I matou. Se a ea sau upu ia te oe. O vai ia kura kangaka. Ia le o mai ele or ke riso. Ai ma ai le whao ngā hino o tangata. Hallelujah. Tele tangata e wawa ai ia te oe. Wawa ai ia te a. E ti tu fesa o ngai. Fesa. Fea le e kare sia iai. O fea le e kare sia sa oe. Io ele se me ela na fisili fa pena tangata. Io e ele fisili le lei e ele manatu le lei e ele la fisili stan. Por tangata le lei tau le fisili tangata como ile leanga. E fisili inga ia kele ai peanga kala leanga. E alu e fatu. E o mai e vai atu e po io ke sa e baba ai le o mo tangata papatiso kulu kakau. Aleluia. Ai o angele fa papatiso. Tu tangata o fia tangata ba ai atu o lato mata o sala mo mai lato wanga sala. Hallelujah. Lato lima foa I ma me lato te fai o ai tu inga ngai o inga fa ali atu ai le atu le o to tonu ya te lato. Ole baptisonga o le sala mo. Tupu le anga le lei o le atu e fa tupu ai lana e kalesia ma me le lei to tonu o le e kalesia. Hallelujah. No la tau fai mai e lea, o ai a lua sumatolu. O na whape atu ai lea o ia, o au o le leo le o langa I le vao fita. O ngau o le leo le o langa I le vao, I nā whaalau le le ia, le ala o le ali. Praise God. Whapei ona whai mai ai o le profeta o Isaia. Ia wala waka oko Isaia le ae sa ue le profetanga le. O le leo le alanga I le wawhita. Ngai loa Isaia tangata lai samali le awal. Nai loa Isaia, matalo e fo Isaia, nai loa Isaia le wha la e tōra taupo. Ala ia Yesu le manaba o Maria. Ele o se whawhine, ele o se whawhine whangau kasi, ele o se whawhine whangau kolu, po se whawhine ua. Whaise ko alua. Aia, o le taupo. Pa mai e tō le taupo, ngai loa I el kamano e tō le taupo. Ai alu le baba inga a Isaia, ha e tō e whamai sa eilo na ua le malo, o le whaipule, eilo na ua le malo. Pa mai sa ia tūla ia I nā malamalama. Hallelujah. Tūla ia I nā malamalama. Praise God. Walua e le malamalama iu. A tō e vai atu Isaia, sole, rana wa kau mai le la au. O ai se tali tonu I la mātou upu e tau longo atu. Wa whaalia ia te aile a ao leli. Wa vai esa ia woki. Wa hallelujah le tau langa na ia sauni ia. Vi ia leli. Ele leile atu lele wala watu Isai. O le leo le o langlala wailo ako e Isai. Aile ia lwana Yesu. O lale wailo atu Isai al tangata lale walu e ta lai. Teu le ala o leli. O Ioane le baptiso. La wailo atu le tangata lale walwane
O le leo alanga i le wawhita ia teu ia e o tau le ala o le o lana misiona le ia teu le ala o le li. Humble yourself. Repent before God. Hallelujah. Baptize. Hallelujah. To repent. Hallelujah. Le tanu mia o le tangata tuai. O le ato le baptisonga e sala mo tanu mia lo tangata tuai. Hallelujah. Aya fua le tangata fou. E vi ia il suafa ma manu lo loto la utele o le atu. Vi le li. Foi tau man vai pule lo sulfa. O ilato foi na awina mai. O isi o le au forsaio ilato. E kau falo ko mai kanga kai. Nga maka mai o kau mai o le tau mai lunga iris fului vale fa pe mai. O le moli maule ne ia Ioane ie na awina mai o e iutaia. Hallelujah. Praise God. O si taulanga masalevi, o si taulanga masalevi. Ese ale o taulanga, ese salevi, ese le farsai. Ale o saulalo i le o kau mai. O isi o ilato, o ilato fo ina awina mai. O isi o le au farsai o ilato. O na lato fesili lea ia te ia, o whapea mai ia te ia. Se a fo i le mea e te papatiso ai, pe a fai ele o le keriso oe. Ele o Elia, ele o lea le profeta. Ia whaalo mai fesili le o kui whape ngā pe a vai tangata i whamanu yanga le atua ia te oe. La oi loa lai i le atua ia te oe, lau waai, i lau tautala, i lau pupula, hallelujah, i lau whaalongo, whaonga ina o lau mafaufau, e i le mafaufau tonu. Ia le ua fesili, e la mau koe fesili ai. La mau ua fesili ai. Ale o e ala na fesili la woi lango la wali e tausia tu la fono farsaio o le vaenga mua lea hallelujah ina ua anga i mai le lotuma i loa me tau farsa ia vaenga o tangata o i tu ainga tangata ngarulu e sawe mua al farsaio vi ia le atua le fesili farsaio ia o le ala le meo kau ngā oe ke papakisu. Ia whaalongo i el talias tama mai. E poi po o whapeka kua o le si mea mai la le whai o le langa loko. La le whai o le whape nā ai wawai atu. La e tupu a le loto le mea mai aisia. La ngai le o ia la alu taitai o la alu tau tau la alu tau tau le ngoi Yesu Keriso. Vi ia le ali. Luas formal wha. Aleluia. Luas formal lima. Ona lato ofisili le ia te iau whapea mai ia te se a fo i le mea e te papatiso ai pe a whai e lo le keriso oe. E le o Elia, e le o le profeta. Hallelujah whapea umar mea na whai e le auso o Yesu. Te ea Yesu e mai Ioane le lopo Ioane le na whai e le tala a Ioane le papatiso na whai le tala a Ioane. Yesu, e mau ki aku lai e ka ngaka lai whai le ngaruenga i ole, le whai lako ngaruenga papakiso ma lako ngaruenga wha malolo mai. Ai ele o mai a kako, a lai whai kako ngaru. Ma Yesu, tātou te ele o mafuta le tino. A lai tātou te mafuta i lea ngangalo, nila vai ngā Ioane le tau i ele awari. A lala ua ofa pe ala tau na o lato, o le manatu fo i lea o le au forsa i o ma le au tusiu. Ele whai e o kou mea ngā, ele whai e skanka mea ngā se iwa ngai mako ua mako, mau kia o orku la fonga. Amene ma ai lo vala awina mai le atua po fea ya nga iai. Po fele itu te fa malosia iai. Luas fruono. Wa tali atu Ioane wa fape atu o te papatiso i le vai. A o lotu mai to tonu ia te outou. Le tasi tou te le iloa o ia. O ia lea o loo muli mai. E sili lava o ia te au. O te lea o ngā ona tatala ina ono noa ono se vai. O au o te papatiso i le vai, ia salamo o le menata o le teu o le ala. Papatiso i le vai, hallelujah, o le meta o le tanumia o oe mau, mai le tunga mau. Hallelujah, o le hata o le tanumia, pe o le tanumia Yesu Keriso, o le papatiso o le mena. Na tanumia Keriso, o le winga o le tanumia, o le fasioti o le tangata tuai. Wa tanumia le tangata tuai. Hallelujah. Tanumia le tangata tuai. Ia le o tātou wawai ane. Le o tātou wawai ifo. Hallelujah. Tu e whaatuma le tangata fo.
pe on toi tu mai o keriso na ye watch vi ale ali eu foi auto baptizo le vai a o le lai te falo mer fa ngol fa i pule praise God o te baptizo i le vai a o lo tu mai to tonu ia te o to le tas mo fiu kilo pouco ko wi fe a e fa kwa kilo fa pe po la ko kafka ele o lo inga lai a fio le anganga pa ia i to tonu o la to loto ai fa alia ia le anganga pa ia ai sea na o la to winga master solo vale mo la to winga fa fia popoto la to winga fa fia i lo le mana unga le ia te o e te fa fia i lo a te fa fia poto a te fa fia sili hallelujah aya ia sili nisi uma ia te outou mai tatou vi ia le li o ia lea o lo muli muli maui e sili lava o ia te au tala o mai e Ioane e sili tangata le muli muli nai to tonu ia te outou e sili o ia te au te le mawhaina utatala ano no wa ke e fa mai le mawhaina tatala al ngal wenga le al polonga e fai ale wo o lava ia i o le polonga le mawhaina ia tatala no noa o se vai o le li ia le atua o mea ia na whaia i peta para i talato i oritana sa papati soa Ioane o le vai tafele po le ala lia le sa masani na o peta para le ingo le alia i nai i oritana le hallelujah sa ia Ioane o le sa o vai atua Ioane i le ia Yesu o maliu mai o ia ona faiane le fauta i tamai ma moia le atua na te ave eseina anga sala le lalolang o ia le na ufa ia tuai o lo muli muli mai le tangata e sili o ia iatea awa o ia na mua iatea ku Ioane o ke Ioane va kora sa uma Yesu le solo le sa o Yesu le solo le tu va fo mo o le taiao o le taiao la le wa asau Yesu e papatiso e vai fa auta ile ma moe kilo po fio sa o ile ma moe na te ave ese le anga sala le lalang e no numi a to le lalang i pe ar tal la matanga le fofong fa ele a to le langi ma le lalang le matanga sa so ona no numi ma wanga nga fa pena le no numi le au forsa io no numi le au tusi upu no numi le au sale vi fa pena fo intato no numi itato telo taimi le ngal we ngale to hallelujah as fe aule wa au mai ona ole tala inga ma le fe aule tate faia le taimi nei o lo ta o fa iloa ele fa iloa tu se ngos lotu ele fa iloa nei ngos fai fe au pos apostolo ia pos fai evangelia pos ole a pos epicopo le ale i tu inga maua lunga o tangata e tele la tu o mato le fai fe au ia le ke le kala isis tala ile manu malo Yesu Keriso ma le whaolatanga wa saunia Keriso mo oe mo a uma i tātou i taimi uma lava vi ia le li anga le i atu le atua i ate oe mapa i atu le atua i ate oe mata whaalongolong o ia le na ufai atu ai o lo muli mai tangata e sili o ia i ate au a wā o ia na mua i ate au le moli mau e o lai ma le moli mau e o ti ai o le moli mau lamba Ioane na o male awali ia ale ala me te fai ai le wo moli mau ia te oto na e tu mai to tonu ia te oto tangata e sili ia te tu e fa manatu ia te o le moli mau te o lai o le moli mau te o ti ai le leila o moli mau manuia o e manuia e kalesia manuia lo wa inga so se mete savali ia moli mau e moli mau mea uma e te iai. Leanga lau moli mau, e mua ka fasi o e lau moli mau, e mua e oti lau moli mau. Tele leo mele oe ne wa tele ile moli mau wa tangata moli mau ila to e tuku ngā lue ngā lea tua. Moli mau le kalesia e tuku ngā lue ngā lea tua. Moli mau ona manuia lai ai tuku Yesu Keriso. Fa mole e leo se moli mawinga o se kalesia po se lotu. Fe aule tatou te moli. Ole moli mau Ioane na ta'u atu ile no ulele wa fio mai le na moli mau Ioane wa foi mai le confirmation confirm le upo Ioane o ia le no fa atu ya te uto
Fauta ile mamoe le atua na te ave ese. O ia lea no usawe. Ia mamau to lote teu ale ala o le li o to loto ma loto tangata uma. Ina ia mafai ona iloha atu le manuia o le atua. Ia mafai ona ba ai matilo i faa manu yanga le atua. Vi ia le ali. Ia ile atua le vi inga ia ile atua le faa manu ma le faa netanga. Le leila umoli mau e ola. Na utu e vatu ana i moli mau i fa mai tabita saulo. E alu ala au na e tau leu fai moli mau. Ma le Filistia wi esngei kama i kawi ka le moli mau e ola. Le moli mau e fai asi na tau ngā. Na e tu male fefe Saulo le tal tonu Saulo no fasia le leona. No fasia le urosa. Na sauta mo e sengi le manua e tamo e mau tulia tua maua fafa i le ngutu ai se i malta mai mamoe. Le aba ai kaka ese. E fa pena Filistia. Le leila umoli mau. Amaka ngau. Ke i kingo Saulo. Pei si paka Saulo. Mai aluia manuia. Aluia oe manuia. Ioi. Ya ngava Saulo ako e oka se kanga ka asa vali ako kawahi. Leo tato fa le leile moli mau. Wa koe ola mai au kau. Wa ola mai Israel. Wa tupu mai loto Israel. Aisa le leile moli mau. E kanga kai ko alua ngala wa ku fasioki le. Ama tatu le latu tangata ma le pale ali o Saulo woti Saulo i lunga le maunga o kile poa. Ai latu tangata amaleka fa maina na uia ne fasatu a Saulo ia na oso ila na pelu le pala ai male ato la nonu no folo Saulo ma oso i lunga langa pelu. Oti ai e faiatu ila na soatau ai musul soatau. No folo ia mato e oso i lunga le pelu oti ai. Ale tau atu lole amaleka mole amaleka e tumu le ngutu pepelo. E tumu le ngutu, haleluya. Le moli mau lea kangaka ia amaleka e moli mau i mea pepelo. Famai na utau mai a bau te fasio lo fasio tia au sau ma mea au mai atu. E la mela sau faa mai a kavika. Atu lo tavita o lo lava ngutu na e tau tala mai. No le mafau fau. Sau se si e fasio te tangata lea. Sau se e avaku i koe ole fasioti ai matanu ai. Ai sea. Moli mau fa popo. Moli mau fa tupu. Leanga le moli mau. Olona i unga e oti. Mua oti lana. Ele ia se si fa pena alu ele moli mau lea. Nana fa longo ar tangata o lea tua. Fasioki kankare. O mai tangata e toalua. Ole aingo Saulo. Wala fasiotia isposeta le atali o Saulo sa tupu. Na uma Saulo, tu lai mai Isposeta. E esel sau o tavita mai heperona sau lewo. Haleluya. O lua tangata na la fasiotia Isposeta o mai male ulu e ave ia tavita. Tangata nei na fai oe molato fili le ai mase meanga fai alka mai kikile. Mai Isposeta kusa le al meanga o fai ele kangakale ka ora kungeia. Male mele wolu o mai ngi. Na me olo fai el kamalo lungon mo ngol ala da saral kamalo la melia ngol lu me fo ngai fai o ke lu ka fai akya o mai abakula wori e koyo abele le ao o Isposeta teu o mela tati ai apinelu e teu waima tanu ai haleluya a tangata ni ta tipi ese ulu ta tipi vai le anga le moli mau mua ya te oe ngata loti le kalesia ya moli mau e oti tau ainga iau moli mau pepelo. Se ai tangata, o tangata tau ainga ma, tala noa, ile mea na e tala noa to ia winga, o ia, aya. Na o mea se mea whao popo, haleluya. Sa mola ua tunu. Na la uola uso.
Moli mau I wawenga o le atua. Whatula I mei ei oe. Tate sa vali tate moli mau le tangata ingo ia Yesu Keriso. Le ala o le ola. Hallelujah. Mai o ia o le mamoea le atua na te ave ese le angasala le lola. Moli mauna I o ane il ne ia fiafi e whaima whamunianga ia te oe. A o tai ai mata totu lima whamunianga le atua le neitos. Le taulanga fiafi na molo wai. Uli masao mea umon le ia fiafi. So se mea e anga el ne ia fiafi wa ailau moli mauna e moli maua o e tu ule. E tu u Yesu. Wa e moli maunga le ekalesia, wa e moli maunga le kou farsa, wa e moli maunga. Hallelujah. Le hali tu inga me wa e moli maua e kako fifeke mai o le ekalesia, wa e moli maua. Aya. Ai tu ule tangata lea tātou te ngālulue na whaia le ngāluenga ia tupu tātou te le o wā ai atu ia I wa saure nganga pa ia I whalau tele mai o mea nā na whaola I oe ke riso mavala au e ke riso ia oe ia e ta uatu lona I ngoa ai au le ta ua le tau farsa au le ta ua le poto le tau whaifi au au le ta ua le poto le tau taitai ai oe ta ule suafa o Yesu ke riso Whamanu ia le toi ate o ele nei a fiafi. Por kalame me uma toi ele nei a fiafi. Whamanu ia tu tato ofisa tu tonu. Ngata fo ileo whale walesi long whain tato tautua whatasi. Hallelujah I lea lava tala lelei o le tala lelei o le malo le atua. Tato vi ia le sua fole li. Ta maa fo ile vi inga ia te o ele whatau waa ia te imato. Lau langi whalau tele lau upo ala I lau wanganga pa ia. Whamanu ia utangata whaalongolo. Ai fo istasi e taua elfe au le nei a fiafi. O le moli mau le ola. O le moli mau o le ola. O le moli mau o le whaolatanga. E maua lunga ai louvi inga. E maua lunga louvi inga ona o Yesu le li o le ola. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Lau o ona. E tautua mo oe le nganga wha mawalalo. Ona o Yesu. Amen, amen.